boma lavuta tungofuna tipangane update kuti boma lavuta kutheba kuno ndi tingofunika be kuti tizingokhala be osamala paja timangofuna kuti tiziziwisana makamaka ife amene timakhala mkepi muno timangofuna be kuti tingoziwisana choncho amene amakhala kujubikiso amakhala kuti akudziwa zambiri kumeneko ndi pano ndili pano funa kuti tingokumbusanapo kuti magayizi nkhani ndi omweja tinapangana ija kuti osasunga zinthu zambiri nyumba osazunjikira zinthu zambiri nyumba tiye tizingotumiza zinthu kumalawi basi. I think panopa kumwenda muno ngofunika ngokhala one man yeah ungokhala noweka soja basi uzingopanga hustle yeah bora malo ugona kapoto kamozi tembale tako tiwiri hapo basi ka blade kako kugula chani basi kungoja osazikundikira yeye kuti kukhanga ati kuti kuloba so wakhanga ati kwani ma TV mpaka na makoma mzazikulu zikulu ma 45 inch makoma kuika makoma osazikundikira kwambiri kungogula ka TV kena kakaka ngono kena kake kaka 32 cm kupeza kamene kachako basi tochepa basi. Yeah, what we need is to have basic needs. Tikati basic needs ndiye kuti mattress hauzigona pa floor paja bora ngokhanti mattress yako chofunda chako kapoto kako kopikira hot plate kugula ka 300 ka 400 mamomu kumapikira ka hot plate kamene kacha basi za solongo kunoko tili pano ndingati ndi pa chipulu. Yeah, tili ku camp teba kuno tili ku camp. So osazikundikira AI komanso osamazikuguda pa mtima kumana kuti fitnafika ajawo kuzunzika chifukwa chimene chichitika nyuma chileka kuti pamene kuona kuti wewe uli comfortable ndi pamene umanyamulira so pano ndakuzani kuti mukamakhala kunoko ine mukamakhala muziganiza kuti kapena muzilingalira kuti kuti ichichi chizikhala malingaliro wanu kuti nthawi ina iliyonse ineyo kukacha akamupita kuntchito kuja ine nthawi ina iliyonse ndigwidwa zimene chomwe zichika manda mwana kuti china chake chitatanga kuti ine ndikhoza kugwidwa nawo kamakhala ndi lingaliro limene umakhala kukonzeka simapanga bwana. Cape Town munavuta kwambiri makamaka ku Sea Point malo amene amati ndi hot spot ndi nsewu wopita ku Sea Point makamaka amacha kuti main road tikachoka pa Green Point pafika ku Sea Point pakati apa amavuta kwambiri even nthawi zambiri usiku chama 9:10 amapezeka kuti ayima pamene popo right nde kuli ku waterfront mo kumavuta so boma le machema waterfront mo amene maziwa waterfront mwana ina sumaiziwa kumano ina mapezeka kuti ifa choizi zoyendesa za uba zomwezi kumene kwa amatha kuvuta nkhani ndiona kuti umatha kugwidwa sikuti ife sitimagwidwa ngati ene mayimisiro nthawi zambiri and ineso sikuti ndimachita kuzipopa kuti mwina ndimaziwa kuyankhula AI of course ndimatha kuyankhula ndakadugula pakambiri mbire kuyankhula of course ndimatha kuyankhula komano siningapange matama kunena kuti mwina chifere kuti ine ndimaziwa kuyankhula ndi andisiya nthawi zina zake zimangotengeraso kuti munthu akomene wagwira file yako pa siku limene ndi ndani mwaona ngati wagwira file yako ndiona kuti ndiwoipa mtima umapita ndithu malo ena ndi amacha kuti pa parade in Cape Town parade so umene amacha kuti strand in Cape Town mwini uku kuli golden arrow uku kuli pa station paja kumaso kuli police uku malo amene just hot spot either amati inbound or outbound. Inbound ndi mukamapita mkati mukulowa mu city. Outbound ndiye kuti mukutuluka mu city mukupita kunja. De Strand Road Cape Town uja pa parade paja inbound or outbound amakhala mbali zonse tizikhala so samala amenepo achakubuka apo kujaso kumachema town Cape Town amene makhala Cape Town mu CBD mweni kulikula chemati kubuka apo kumachema ku district 6 ndi katika ni mufupi ndi town momuja kumene kokoso ndi kumene kwambiri kuna zuluka kwambiri ma Nigeria ndi ma Nigeria azo chipena paka makhala kuti kolezera so amakhaso kolezera moto so zinthuzi ndi amatha kubwera mwina akanga amakha kuti mwina ali parecho kuti afuna apangeza madrag kumene kunya ndi akakupeza so iweyo sizimatengaso kuti ndi wakuti umangopezeka kuti basoka lijala kuti andiso nakugweraso watengedwa ndana kuti lero anthu ena atengedwa koma ena so asidwa so ngati wasidwa sikuti zauza zinza kunena kuti mani ife timagwidwa osazipopa ndakuza kuti neyo ndakati kugwidwa hapo mjumbe ndakugwidwa hapo kumasidwa gwidwa kusidwa timagwidwa ndithu every day kuma ndi aboma koma no sitingazipope kunena kuti chifanye kuti ife tasidwa ndiye kumana kuti kugwira kusiya chimene chosichonyadira chifanye kuti moyo wanga waineyo sungakhale moyo wako kapena soka langa laine kapena soka lawo yose lingakhale soka langa now apapa tofunika kuti tizingoziwisana kudu stoko anavuta solero update imene nalandira sindi kuziwa kuti kudu stoko kafa pale Abbott Road ndiye pale nse umene timachokera ku Mobre kamachokera ku Claremont timaucha kuti main road kuzafika pa Good School Hospital
umene umachedwa main road choka amene pokupita kuti maucha kuti Victoria Road ukafika town nde kuli Albert Road umene umachoka town kudusa pa Salt River Circle kumapita mpaka na uku kumapita mpaka na ku office ya Amazon imene imanga yaso pano ija mune chama cha Albert Road de sindikuzowa kuti mbali imene anaimayo ndi iti kufama kuti kudusa kanaima akuti anaima both chizungu chake mtu anaimba kuti anaima both sides so kuti anaima zimoja tu kamba zaona kuti inbound or outbound kapena kulowa musite kapena kutuluka anachinga mbali zonse ndikuti anthu ena amagwidwa apita ndithu koma ena asidwa chachitika lero Kenworth anali koso maona ndi chimene chichitika mukaona chithunzi chimene ndapanga post chija mukozaona kuti anali pa Burger King Burger King ndi mmene mmapezeka Burger King KFC McDonald's Marisa ndikadamena wandu kumene mamo mfazi makakuti zima Kenworth kuli mo inake amati Kenworth Center kuli moya ikulu amene makuziwa cha ku access pa kuja kuli kumene kujako ndengati mukaona chithunzi cha bwino muona kuti anthu aja akumabwera aboma aja kumabwera pamo ndeti ndazi bale athu amene mmagwira ntchito za Marianis Checkers 60 amene mmapezeka nthawi zambiri muli pa malo amakhala malo amozi utenga ndiona kuti tonse ndifa malatu of tizingogawana kuno kuchifanya kuti so kuti tizimanana na mukaona ma update ngati amene ajawo yosa kukhala wekha mwina iweyo ukupanga za Checkers mwina uli muno bwino maibalo na bwino koma zizako pamene popo alibe so ngati update jauli nawo gawana ndi zako kulino kungonzisa za kuti amene kwa chema tent kanga timangoenda moze basi popa choma tango miyata basi umaona kuti panga bacho kanga tukuza kuno ngaya chani basi osakhala kwambiri ndi chigulugulu chanthu jayo mukanga kungobisala pena pake mwina mukanga kupita kati muja mukapanga collect staff chani magu basi mukaona kuti kuli kampepo kakudusha kati pano imene ili ngati mpepo ina yake ya El Nino ija kapena meti nawe ija ya Cyclone Freddy ija ndi chimpepo choti chimakanga chikungodusha ndithu ndi mphepo imene iyi kamadusha sisi kutengera kuti uli mbaliti ikoza kupeza kumene uliko so anyamata amene mapanga za Uber Eats kapena Checkers 60 tiyeni tizikhani mosamala magroup amene makhalaja mukaona kuti chani pena kungokanga kupanga split komanso kuyankhula chiyankhulo chathu kwambiri chiwaja thuchi samachide wa kumachita kumvekera phokoso kwambiri yayi pasi ndithu muna makuti zionekabe muna mwake mwa decent tibe choncho kuti even munthu kupanga suspect uzikhala kuvutirako kumaoneka be muna makingati wachitheba be choncho munthu wati unakhala kuteba kunoko mavalidwe yake mofuna mavalabe mmene amavalira anthu awa tazambira mathango kuona maona kuti amakuona kuti wewe muna sino munthu ona kuti ukupanga zimene amapanga ukupanga force zimene amapanga koma mukamaona chile so kuoneka kwambiri chimpanje choncho so imakhala kuti disadvantage imeneyo ngati muni ma license aku Malawi amene maendera ma license aku Malawi imene jaso ndi imakanga mukapanga invitation to ajema panga attract kwambiri ndi avoid malo amene amakonda kupezeka fata zambiri anthu apezeka kuonesa license ja ndo waku Malawi mapepa la kuno at least ukakandi yeku South Africa unjaka ngoitenga nakasi anthu ajama khala tuguludu ndi amati akakugwira mujaiti mwina jamatha kuona kuti munthu mwina ndiobwera koma ifa kuti aonesa license ku South Africa ndi imavindikira bezambiri ndi amatango anzake ujamakhala kuyangana naso kuyangana kuti license imene watenga chanditi ndi chamkona mudiso lapa kona chonchi amakhala kuyangana kuti okay license ku South Africa basi amakuti basi go azilonga chili chonse chili mwene PTP ilipo chanjani amakusiya koma kangana choncho kuona kuti license imene chandi foreign iyo jamazo kuti kungompaka release sana fuzi zina ndizina azanga wandiukira fanta zina pompa cha pamakhaso bali bwana wawo pati akupanga somonda mmene pachapo so amene tikuyenda malasi aku Malawi masadika aja tipewe ma hotspot mmene amakonda kupeza kumbira bwa tisatenge ma chance mama Jupeki analemba pa Facebook bwa kuona kuti law ujeni ya Metropolis akugira nje ndi amafusa kuona kuti kodi ukupita naso kuli Metropolis yes mama Jupeki Metropolis aliko amene wawa ndi strategic partner a Home Affairs they are well trained anaphunzira and therefore law janditu amapanga so study law they study law and also they do study the immigration nene makunda kuvera kwambiri ma updates ndazi zambiri ndifanya kendi information mene mavera nditumea wina kwa ngepita na amakamba zona kuti excuse me my guys ambira law enforcement anapita kupanga training ndamina kuyandikira kuti apange graduate anafurukuza zona kuti ambira law enforcement akupanga so training za immigration so that means amene on my strategic ama chipezungu ama my strategic partner kapena and serikali amene azigwira nawo ntchito na Home Affairs so ali ndi mphamvu yoti akoza kugwira munthu kapanga anthu so mukaona Metropolis kapena law enforcement nowadays muzapa saulemu family agenda amene agwira ntchito ndi Home Affairs so mama Jupeki yanga fusolano munafusa legend ndona kuti law enforcement agwira ntchito komanso Metropolis agwira ntchito under law enforcement right kunongo Cape Town kunali beko law enforcement au jana Metropolis kuma chifukwa kuti anthu amadanda ula kwambiri Western Cape zika zimanena kuti kuma fetu kuona ngati kuti law enforcement sakutithandiza mwina aita bwera Metropolis ndi nkhani zina za deep za ndale sitikufuna kuti to deep yet ndi chimene anapanga aboma anangopanga kunongo Cape Town anangopanga introduce Metropolis koma kunali beko yayi
ndi magabu amene amayendera kwambiri amakhala ndi makaka a blue draft a blue ni mwa yellow ndi amakhala amene ndithu ndi ametropolisa chandiona kuti ali ndi mphamvu yoti kugwira ndikakopanga refa ku Home Affairs. Most of the times amagwira ntchito ndi Home Affairs. And china ndichonena kuti ineyo ndinagwirapo nthawi ina kumano Home Affairs inali itabisala chapena pake ndi panala traffic panala metropolis ala law enforcement nditagwidwa momwe mwake ndaonesa zina zimene nazozo kwa magazi mambo anagwidwa ndi Home Affairs gamba Home Affairs inabisala pena fa ayo ajama zozona kuti wasi yango yima pompa chapena akupanga operate paje lesenga na traffic jamuna afuna zifusa ma fine kuti ayimike Home Affairs mambo jama zokuti anthu ambira kuzomenya U-turn kutawa anthu amasika kale mulija kutawa so nje bachitika kwambiri kuteba kunoko ndikosiyana ndi mayiko ena kunoko munthu amatha kutawa kana kuti wathawa kamene ngada kuthawira kuchira amamusiya amene amakuthamangisa pokapoka ngati uli threat leseka ndi wokupa anthu kapena mwakuti ndi amakuthamangisa koma nkhani za nomo kuteba kunoko zikavuchema kuti njani kutawa samakuthamangisa fine ndaonapo ndi maso anga nawo napo chakuna cho Philip Farm Home Affairs akuthamangisa anthu anathu azimayi sikana azimayi jaja anathawira mchira ku Zimbabwe enake no guys enake boma inangothamanga kuthamanga apo ndikungwayangana nasiya ku Pretoria yesu zimene zinachitika so magazi enake anathamangisidwa koma amakhala ndi kuchira kwenye anali kuchira magazi ku Mozambique anawo zizana kuti ngati mukufuna ndipezeni kuno sana asatire so ya so ngati mwayi ulipo kuti kuthawa mbali wanga tawa ndithu dziko lino sira kwathu yayi so zimene zozo mafana kuuza pangina update ndi zimene zozo kuti mamomu magazi mugwira mamomu tiyo ndipangeni split pali magazi enake ndithu amene amaunjikana mamomu ndikuona kuti malo ena sa kumapezeka kumakhala ma hidden place. Let us do that. Kunokos, we are not here forever ku South Africa. So we are amacha kuti Malawians, Zimbabweans, they are economic immigrants, and how many the ones who left their country because of economic crisis in their countries. So some kupanga ni regard ni ngati ma refugees ene ai ndi anthu onena kuti mwathawa nkhani chama mwakuti so ndizovuta kwambiri komanso mtsogoleri wa dziko lino Natheba pali malingaliro ndona kuti akuchosedwa so ka crisis kalipo ndona kuti iyo jaso ali wiki kumbali ina yeah chifukwa iyo jaso nayo kuona kuti kwaisi kumbali yake ku threat ndiye kuti zinthu zina ndi zina zikhala kuti sizi kupanga function bwino mphamvu zene zikukanga kuti kumuchepera ngati mtsogoleri wa dziko pamene pachima khangati kuti munthu apangidwa hijack so pano ngasi anthu azikazi zake zikupanga zoti achoke ndithu achoke ndipo ndithu magazi ku parliament ali choncho ndithu anthu asankhidwapo ndithu angapo ndithu ngatimu ndithu amene afuna kupanga mpichi bwana uje so ndithu tona kuti apapo silingalire kwa mtsogoleri kuti muna yankhulepo kanthu nayenso ali under attack yeah apapo zinthu sizili bwino komabe ngati mpata ukupezeka kuti ukhoza kumapita kumpanje it is better to live before it is too late yeah ngati zambiri mwapanga ku Malawi and they know that you have done something good kumpanje kuja let's go home. SA is not safe anymore. Let's go home. Even if you are in the United States or if you are in UK, let's go home. You are in China, let's go home. Living in diaspora is no longer safe. Wanu sasa antu akumabwera ndi malamu wao siyana zimene anthu ambiri safuna so even kunena so zimene bafuna kuti tigawane na Malawi wenzanga utenga utende falise kwa Malawi ambiri kuti tigawane tuone kuti tipanga bwanji zozo ndakuti kwathu kuja mavuto yende ndamene komano muona kuti mavuto amene makomana anthu ambiri kumpanje chifukwa cha anthu andale maona dziko lathu lija limayenda bwino kuchoka paka muzuri limayenda bwino kubira baba akili muzi limayenda bwino pingo mtalika limayenda bwino IPM limayenda bwino koma zitafika so kuti akutenga anthu ena ake inapuza kuti zinthu zikungosinthaso zimene je zimapangisa kuti anthu ambiri azitha mdziko ndi zinthu zomvesa chisoni kwambiri kuti mpite ku Mpumulani mpite ku Capricorn kula Malawi anyo yo chumachita kudaba kuti kumangwene ayi magaziko kumachepa kumachuluka anthu obwera. Too many foreigners in South Africa, guys. There are some things that sometimes we need to accept because these people, they are playing their role. One of us says, these are the citizens and you cannot fight with the citizens. Never. You will never win it. So it is better to humble ourselves and respect their constitution. That's what I can tell you right now. It's not safe. Yeah, if they catch you, it is better not to look like arrogant somebody. Just be say, okay, sorry, whatever. And our pen ama visisa pena. Nikulugire ni nene mtu ovutika kwatu kuja udala nchuru yange ndio mwe. Pena pake ama visisa kuti sivuru line. Pena so mtu kumaya nkula. Tell them it's not your fault. You went there by Home Affairs, but they say they are not issuing papers. What? People got different issues. Zimeza pangisa kuti wapezeka mu South Africa. We got different issues. Some are economic immigrants, some are not economic immigrants, but we are falling under the same category. Ama nina kuti wa economic immigrants because in our country there's no war. No war in Zimbabwe, no war in Malawi. The thing is, it's politics.
Nzimazi mapangisa anthu kuti we must move from this. And anthu ambiri anatuluka kwambiri haya chakwera. Anthu anatuluka kwambiri muri chakwera was in lead. So izizi zikutipanga affect ife mabanja athu. Ena fiti ndi ana moyenda muno mpenda kumachita kudaba kuti kodi tiyenda bwanji so pano kupita kumpanje ndiana. It's hard. Really is hard and it's paining. It's heartbreaking. Chimene ninga kupempha yakuboma la Malawi. Chimene ninga kupempha njoni na kuti mukuyenera mutumize mabasi. Just send once. Zikamafika situation ngati imene kuendera iyi. Tatumiza na mabasi. Mukamatumiza mabasi asafikire ku Joburg koka. For most of the times Malawi government ikamatumiza mabasi imatumiza ku Joburg koka. Kuiwala zoti kuli Cape Town kuli Durban. Muntu ngati yo akuvutika ali ku Cape Town. Do you think that the transport yaendera kuchoka Cape Town kufika ku Joburg? Muntu ngati akuvutika ali ku Durban. Do you think muntu yapeza transport kuchoka ku Durban kufika ku Joburg? Sizingatheke. Anthu akuyankhula, anthu akupempha ndithu ofuna kwabwino thandizeni anthu azipita ku Malawi. Anthu people are not getting answers. Sakuyankhidwa anthu. Manifestation anthu ambiri amene matukwana anthu amene anabwera ku South Africa kuno kumusiye kutukwana. Pali ma issues ambiri angapo amene amapangisa kuti anthu azibwera ku South Africa kuno. Manifestation ngati ine ndimachira kunena kuti ine otengedwa ku sirikali nathamangisidwa. Victim ya ine edu anthu samanifesa. I was recruited ku Malawi Defense Force. Tinathamangisidwa ndithu. Unaona? So zimenje zimapangisa kuti munthu dziko lako lomwe likukukana ndiyo panga bwanji ndiyo munthu umayina kuti utani? Munthu umayina kuti uchoke. Sikuti ine ku South Africa kuno ndakufuna kuti ndibwere. Ine ndifana ublanta ine ndimapanga hasu kuma kuna wewe unanga kuwawira kuti ino chicho chimene amafuna anthu andichi. Ena pombo kumatengedwa chifukwa chokuti amaziwana ni munthu andale. Kumachitika pati pamene popo. Ena ma JCV na alibe omwe kuti panga president JCV kumakanika anthu koma kumakatengedwa ndithu ngati za usilikali. Sikuti zimene zikungokamba ya. Koma nopenda pake munthu mangofika panda kuti ni cannot keep this secret. Nditsunga for how long? Pena mangofuna kuti ungoulula kuti kodi chipichira kupangisa wewe. Chifukwa anthu amafunsa kuti sochi Malawi. China kupangisa wewe kuti uchoke ku Malawi upere ku South Africa ni chani. That was 2012. My history. Mene nachoka. Koma 2011 ndimetina tengedwa za usilikali zijazo. Nduna ina imene pano pandi ya UTM. Sina makamba zobisa izizi. Inabwera anthu ake ambiri pamene popo anthu opusira 10. Iwo uzifunse weka kuti anthu opose opitirira 10 akubwera iwe uli pompo kali uli panzere. Fama itandu maina mukapanga pass interview ya za ujene za kukuzana za fitness yako kuchi. Ama kuona za maso njani. Ukapanga pass pene joma khala panzere. Panzere pamene amaitana. Wakuti mkakweleta ata. Wakuti ata senta pamene kuitana wina akubweresa anthu 10. Ati akwa kumene konse watengera usilikali. So singani zoni makamba. Koma nkhani za kusilikali zijazo ndazambira mana kuti amatenga azibale yawo. There's another thing nimafuna kubanga na highlight anthu sikuti makazi zimene jama mautai zina zake kusilikali kuja. Sama ngotenga so munthu chisawa. Mwina because they didn't know me. Mwanamvesesa kupanga so dzina nthawi. That's why I was fighting to make name. Sinafuna kuti ndiziteteza ndizibakira wina wake chifukwa kuti ndikubisa kopanga ndizikhala mchigoba no. Nimafuna kuti ndipange dzina anthu andiziwe kuti ine ndani. Zinthu ndikamapanga sikuti ndimangopanga ngati munthu wakasumagwira ntchito ya. Ndimapanga for a reason kuti anthu andiziwe kuti munthu uja ndoyo. Mukandiona pena paka kuti we know this guy. Because ngati sukuziwika pa Malawi masiku alero you can't be considered. So tamene yoyo sini madziwika. Ine sima kama zo zaboza ngati masamba mmamuziwa. Masamba amene mmamuziwa usilikali uja. Mupange share live yanga usilikali amene mukuone mupange share ndiye he knows me. Ama niziwa. Komano yoyo chifukwa kuti anthu oziwika sana usilikali anatenga. Amasamba anatenga usilikali. Ajina Dave Banda ajenda atamatenga anthu amene anapanga za udiero. Amene muli kusilikali you understand this what I'm saying pano pa sininga mabwera kumango kamba izizi. Amene munapanga za udiero, amene apanga za boxing anali ndi advantage. And the same Masamba advised me kuti I should join the boxing. Kuti mwina next time ndapangidwe recruit. The same Masamba. You understand? So life is hard. Mwa kamaona magazi alibwa South Africa muno kumaona ngati kuti basi anangobwera. Sikuti anangobwera. We have got different issues. In as many as aboma kandigwira tazambira makalo offer even mujubeki now zona kuti I'm a victim. So it is very tough for me kuti ndikakhale home. Koma right now I'm a free man because the boma imene ilipo anthu amene ndikumatha kuona ma cabinet ministers amene alipo ni anthu ona kuti sanga ndikhomerere. Ulenda funa zochita. Munevesesa. So if any anthu ona kuti itakulira ma family ena kuti of course kanthu amene amagira mboma komano sikuti anali kuti apanga dzina ya. So right now you have to fight for yourself. People must know you. Ana timaika pa kumapanga post antu manena kuti sapange post azipanga affect mwana wako no. I've joined this politics. I know
kuti ndi risk. Koma at the same time in politics more people are doing well. Mwanamvesesa bwaya akamulepo kaluwa mwana uja ndi MP pano. So anawa tuso mwana wanga ndikuenda kuti atwazimuziwa kuti mwana wa situation Malawi ndi uyu. Mwanamvesesa chifukwa ine zimene mapanga pasi kuti malimbana ndi makano kambera munthu. Komanso ineyo ndifuna kuti inomu Amalawi ndiziwe kuti ndine kuti ine ndi victim. Alright, so kuna kuti ndi ma issues amene kuza kuti wewe victim wa politics kumala kuta kina yake chinakukhuza chimene chimapangisa kuti ubwere akakugwira anthu aja fotokoza kumbali yako uzauza ndito ineyo zinachitika zakuti kuti ndipezeke kunoko even pila pa khoti paja kwauze kuti ineyo zinachitika izi ndenga ndi pali benjira ina mwina nditumizeni kuna wake kuti akanthandise they help you ama kusiya ndito ine mujube kana ndi center pango explain kani mene ibuka bwino analiza kuti tionese umboni naonesa umboni yanga anapeza kuti ananiponya. So zimatika kuti ulipa mapepala koma the way you are explaining to them it makes sense amapeza kuti anthu aja eventually akuti anipodi akusiya. So ngati muli ma victim pena muziya fotokozera anthu osangokhala munthu basi ungokhala mama anthu kuti boya akugwira basi ukufunsani kukanika kuyankha. Komanso ena amuna chifengo kuti chizungu chimakupeta ni kwambiri ma economic immigrants ndikuti economic immigrants ndi amene wathawa kwawo chifukwa cha mafuta za chuma eti ndio kuli ma immigrants ngati amene amachira kuti ma refugees most of the times akamathawa mdziko mwa amakhala libe zitupa pena ana amakhala ndi zitupa kuno bwino koma ife kuti ukoko kwa maoptions ndomwe afuna kuti aphedwe ine am not safe ndi anthu aja amatha kuona kuti apa ngabwanji situation yako ija amatha kupanga rifa kwa anthu ena ake kana ine national ya kuti meyo situation yako mene ili upita hapo. That's how it works. So osangokhala chete ngati pali vuto lina lake limene kuona kuti ine mukukumana nalo kuteba kunoko and you are not safe home that it's not even my politician worker ndazi nazeka makamuna community wanu uko china jaki iwe suli safe sura panga chinthu chonena kuti iwe ukoza kuphedwa koma iwe in generally you are not safe kwanu uko explain auza anthuwa ndi anthu amamvesesa tu anthu osamatengera zimene makhala pa social media ajayi anthu atu nomvesesa pena peko kafotokozera bwino comprehensively kuwafotokozera mpaka na ave they leave you. So if you are a victim tell them you are a victim, you understand. Kungokhala chete akula kuli mupezeka kuti basi mukukwera mchivene chimene chija mukupita wanamvesesa osamaoneka sokuti ndio woziwa kwambiri wanzeru kwambiri anthu ena ake ngati ukauzi zichepeseni munthu ukakhala muziko line wake kunoko ngati nene makhala mugangisa landi ukakhala mukamakhala mugangisa landi ukakumana ndi magangisa ama nina kuti moyo wako makakuli uli moyo wako uli manja mwaye waja ndio maana kuti uzichepese ufunse chimene waja kufuna ndi mmene uli kuteba kuno moyo watu uli manja mwaye wowa. So boma la Malawi ndikupemphani pano pa situation imene ili pano pa mkwena mutumize mabasi abwere ku South Africa right now because politics imene kupita ku South Africa kuno sisi kabwe because anapanga involve ndi azungu ndipo anapanda kuuza kuti afuna bwesa azungu ambiri azapanga invest muteba kuno pano pa Amazon ndikunena pano yakazikira na secret officer pano pa Amazon ili busy kumanga tena kana paka post sababu zimezi ngosonja kuti kubwera ma investors ambiri kutoka maiko ena koma ndi akiwa ma CEO. So if you status yatu kwati kujako uchisinga mokhala muziko muno kumangu zaza muziko muno basi kana mokhala kusaka saka maganyo ya they need investors even ku Zimbabwe right now they are inviting my investors and 100 mayambira ma 5 million ma 20 million US dollars azibwera zabanga invest mu Zimbabwe. This is not even only in South Africa, it is everywhere. They need rich people as investors kubwera muziko Zimbabwe, Nigeria, wherever in Africa. So it's not only South Africa. Mwanavesesa so pachifuka izi anthu osauka ndamene makumana ndi chipinjo ndende ukamba mobwereza kuti mabasi wabwere basi ibwere Cape Town imosi basi ibwere ku Joburg imosi basi ibwere ku Durban imosi mabasi akamabwera pakwena kuti palengezedwe kuti mabasi wabwera liti ndiye muone kuti kodi basi mukaitumiza anthu sakwera amene anthu akwera azibwera ku Malawi. This is what the government has to do right now before it is worse. Yeah, because anthu akumakhala mwache uche kuno kwa anthu anabwera ndi ma family zawo kuona kuti mwina life ikhala bwino koma life pano pati mene ilili siri so bwino. That's what I can say right now. Magazi mwaye ukapezeka kuti basi bwere osapanga estate osawinya tiye ndikakwereni tizipita kuja ndi kwathu kukapiri koniko mukapezona kuti basi abwera kuli anthu ambiri mungokhala palibe zonna kuti munthu akakuseka kuno kwali yesa kuza kuti basi zikuyenda kukapiri kono mwangozaza na kuchonchi mpumulani mwangozaza na mchonchi ngali mukuona kuti abwera basi jama pale update pitani mukakwere muzipita because once basi mene yabwera yamba kutenga anthu chance chimene chisumza kana nacho ikangopita atani kodi yapita za kuna kuti ife tunatumiza basi yote kwera anthu 40 kumeneko sina bwere shumuna pezekeko. So if the government is showing kindness inyoshe mugenda kuti hayi boma kuti konda tende kapa ngosati hayi mwakuda ncha komazi popa bendili kuno anthu azili mu South Africa pamene kuvutika pena uzikhala ndi chogolo munthu chifukwa ukozo maka kamene okha kuteba
ino ku Malawi anthu manena kuti boma lathu limalipira ndalama zochepa. Of course ndalama lathu limalipira zochepa. Koma mukawerenga ma expenses amene ku South Africa, it is the same ni munthu amene akhala kuti akhala Malawi. There's no different. Because for example, masalari ambiri kuno kwa anthu amalekera ma 7,000. Ukulanda 7,000, nyumba kulipira 3,500. Eti ndiye ma groceries. Ukuyenera ukhale 2,000 pano pa ndi mmene zilili. Ma groceries ukuyenera ukhale 2,000 kuti ugule ma groceries kuti iweyo kazi wako mwana muje mwezi wonse. Munasopera mwezi wonse afika. Upeza kuti plus minus ndama ma units of transport. Ndama amene kusana 5,000 1,000 chakuti. Ndama amene mukuti mutumize ku Malawi project. Ndiye mukupanga pacha. Pamene ku Malawi ko ndama yokayiwerengesa mwina ni 100 chakuti 1,000 kama 200,000. Ku Malawi ko kapeza ntchito kulanda akupasa 800,000 apena 700,000. Ambiri soma peza ku Malawi kuja kwambiri majority akukhala nyumba zawo. Ndio kumata kuona kuti amuna at least ababa it makes sense. Kabla kutama business yako maana kuti business yako ukapanga ukumapeza kuti mapa 2 weeks 3 weeks ukuweza profit ya 2 million. Wewe kumata kuona kuti ku South Africa kumata kuona pira yako kujefa kuti ndalama yako kuipanga ku Malawi ija. Si ndalama yona kuti kuchuluka mopiti ndiziko jandi lako komanso wani suka somache uche. So we need to focus kuona kuti ndi business yaje itakanda pira ku Malawi kuno kapanga ndi business yaje. Sifasi ma business sources amene akubabulisa pino. Naka mpaka ale kuti kuli ma product ena kama ina kuti political product. Muziko latu la Malawi, ma political product, you don't need to handle that business. And you know when I'm saying ndikamana za political product. Muntu ngati ufuna panga run business muziko latu ngati la Malawi. Wona kuti matendo ya opposition akubera kunasa kulongola zawo. Sikamanja ma sabotage Malawi jangu chuluka. Political product china mwaicho ni mafuta opikira komanso sugar. Ndi mafuta ya gali modwa. Amene ni ma political product ena mwaiwo amene umayenera kuti wapanga avoid pa Malawi. Ngati ufuna upanga jani? Upanga business. Because boma kana ina kama pesa kupezeka pena kusoa. Unaona? Zimeze makamungu wana boma kwa kuti magesi sako yakabwanya for example. Wina upanga support chikumene kujako. Ndizindana kuti wenga ndikupanga business udali zimene zozo ufuira. Unaona chifukwa kuti boma ndiye aku opposition sakugira ntchito limozi pali kukokana. Ndepa ndizindana yakuzenda kuti by the end of the day amane kuti njovu zikamamenyana amavutika njani. So if ayo muzitenga da Malawi ndife udzu. So but my business and that you can handle, some business you cannot handle. Muziona environment that many ukhalira. Ana? Panga dimene so bali lilongo kupanga business panopa is not 100% safe. Because chimena kukonza IMCP chimena makonza tazambi chimaka za upandu. So mukafuna so panga business yani fandi kumbuka nthawi naka anthu akuliongo anthu ambiri analiza ma business yawo. Kuli ma areas amene ali peace. Chifukwa bali lilongo anthu amafuna zitenga ngati kuti basi in political city most of the times. More especially magazi apa lilongo. Amafuna zitamangiza anthu ena akadira. So I cannot advise you to run your business by central region because one day you uzalira. Ngati wewe suna lile uzembekezera kuti zakuchitikira. So sunga khazikike palilongo kuna kuti ufuna upanga business. Ngati ufuna upanga business palilongo, panga usegule business kuzomba, segule kuzuzu, usegule ku brand yaso. Ndiye pakaliso hapa lilongo paja. Kuti zikhandi backup. Kuti apa kuti pakuyamba mapokoso wa magazi, ndiye kuti uli ndi backup kuzomba kuja ndi backup ku brand, ndi backup kuti. Mahali paiza wawa antusanga kupasa nthawi ambiri chifukwa kuti anthu ambiri visiti kuonda naye. Anthu ambiri visiti kuonda temafuna munthu akazivutika. Ndiye pamati zimuseka kuti munthu uja mwakuti mwakuti. That's what I want to tell you for today. Kuma eneo apili yanga kumala government is please send buses to South Africa. People are suffering. We don't need to take videos. Kuti zibula ma robots take ma videos. You'll be shocked. Malawians are suffering in South Africa. It is sad. Really sad. Ndaya MCP ya Malawi abwera kwambiri ku South Africa kunoko. Zonda kuti wewe kumaona nzimvesa chisono kwambiri. So ndikupemba Malawi boma la Malawi kuti mutumize mabasi. Ndikukamba mobwereza kuti mutumize mabasi before it is too late. Because anthu ana kuti ndalama zimene akuononga panopa kutumiza anthu kupita kwawo ndizochuluka. Ndezifika nthawi inake kuti akwiya kumango asi anthu aja mwamwalira malindera. Anthu akufa tu mndende maprizoni. Anthu akufa. So nthawi zina zake timabwera live jonji kuti tingokupanga ni highlight. Kusiyana zonna kuti muzimva zonna kuti wakuti uja wafa. Wafera kundende. Ata mutenga boma ati ka BP na shooter anthu wakuti amwalira. Anthu okuzani alipo timabwera jonji kuti we can do things. Listen afike sikulo. I'm trying like stopping things from happening. Yeah? Musala mvizi ngati zimene zima breaking news kuti anthu akumwalira anthu akutenga ngati mene kuli kudera anthu ambira kudwala kumene kuja kuchitika nje mamwe kuti anthu amajazi ndiza kuja sakhala bwino and mukuziwa kuti fene anthu kuti ndi anthu obwera. Sikuti chakuza chake ngati pasi chanomwe yayi. Ndizoti ndizopsha kwambiri. Komano we cannot judge because anthu amabwera kutheba chifukwa cha mavuto amene ali nawo. Mr. Christian Wadeje mukuti what if you tell them mukuti masanduka ma gay will they give you asalamu? I don't know. There are some guys amena ni ma gay amapanga zimenezo
Kwa maana kuti amafuna ipange review ka status yako kuti wewe ngati uli gay. Uli gay kuti kwanu ngosi akukukana ngati bana panga antitiwo zicha. Ati tiwa anapeza mapala mosavuta. Ndiwe gay ku Malawi ndeziko lako likunena kuti sili kufuna. Chimene chaje ndi chifukwa chokwanira komanso mafuna zionesa proof. Masiku ano kuli social media. Ukoza kuonesa kuti mukuona apa you understand. So you cannot just come to South Africa kuti I'm gay. Kuli magay ambiri ndipo zimene zisu zikutha mufasha zimene. Komanso munthu usunga bwere kumana amazi zimene zo amene usali gay. Chifukwa kuti kufuna mapepala. Man. Just be authentic man. Yeah. You don't fake it to make it in another way. Du bwana wanga tu Mr. Christian Adojo. But thank you so much for the comments. This is what I had to share with you. Teba siri bwino. China chose chikoza kuchitika panthawi inayi sasa mukambiri ndapeta.